Hake Bangladesh rok Tripura tai Bharat no dom kirimani Seven Sister Northeast no bongne andara nai khibinai nei tai Bangladesh ni BNP party akhaura Agartala border jora phaiye uskani re family Tripura tai Bharat no hake tabu Bangladesh rok borok ni khya borok no kasama hai ingi tongka bahai ke Myanmar ni Arakan Army rok Myanmar ni Rakhine state ni borok tabu Burmese army rok no mechenei Arakan Army rok bongni jaga Rakhine state no nawai paikha tabo Rakhine jadok bongni Rakhine state no joto guri uinyo bongni andaro nawai paikha hake tabu yang Bangladesh ni Chittagong division oro Kokborok tongo o jaga no Arakan desh hayak Rakhine state ni Arakan Army rok Rohingya thuruk rong no rikhlai homani Bangladesh hake tabuk tebo koktomani bisingti semani Arakan desh Arakan Army rok hayak Rakhine state no borok nawai paimani yagulo ajagani Rohingya rong no tebo rikhlai tongo hake Rohingya rong ni bo army tongo haipana amsuk power phunungmaya Myanmar army rong no bongno ajagani tikhlai borok Arakan Army rok Rakhine state no nawai hai tabuk Rohingya rong no bo ajagani tei kisa tongmani amono jotono borok tiklai honani nai tongo Bangladesh o rikhlai hake Rohingya rok o Kokborok 1 million tongo nei chingkok tomani bisingtui sawimano o Arakan Army hayakai Rakhine ni dormo kha Buddhist hake o Rohingya rok bai bongni mukhang mo mili thaya amoni bagai borok ajagani rikhlai honani nayo bongni hasi hnui ajagabo bongni population bo ajagao kobang mano hake chinyang Bharat tai Tripura bo jasupano border o krak khatungdi jasgapano borok mane hamyapano supply khlailai ingya ka drugs pano chamung hamyapano borok supply khlailai border te illegal babe burung ayang nani borok bodol ke phalai Bangladesh ni illegal babe refugee ro chinyang Tripura phanang thung Bharat North East phanang thung kobangma citizen nawai tongoi mane ajagani nagorik tongoi mane amorok na ke khelchi khanye kiri ke India wo phaimani burung khai Bangladesh ni borok rok teo Arakan hacker Rakhine state ni rikhlai hojangnai Rohingya rok kobangma je Bangladesh o tongnai amorobo kisa kai Bharat o phainani chengni tongmani amo kobangma chengkok tongani bisingtui bunugo haipano action nanai kre amono hake o Arakan desh ni rikhlai hojangnai Rohingya rok bo borok bo suji kok sana thangakai Bangladeshi no Bangladeshi rok borok kisa kai jaga nawai thangte agi wo bor Arakan desh o thangai sogei bor a jaga no tongnani chengkha Bengal Sultan ni shasoni jugo tabo kok haike sanan thangakai chini Tripura wa agi Tiprasa mamang haike tabo kobangma chini o jagani ayang nani phaite chingto Bangladesh ni bohok bisingo haisiklai tongka amoni bagai chung o jagao minority thaka ayang ni phaite amti haino agiwo a Arakan desh o Bangladesh rok thangte bongro a jagao Rohingya rok ungi tongi mani tabo khai a jagani je Arakan ni army rok bai a jagani Rakhine borok rok bai jadok bai borok rok khlaijak tong hage o Bangladeshi Rohingya rok no tabo Bharat haktoro phainani bagai try khai tongu tamahmale bongne a jagabo tongnani besep a jagabo tongnani besep ngaka Bharat haktor to kaisa kotor ma haktor amoni bagai a jagao norok kobangma koktoma rogo khanana ayang Bangladeshi rok phayo hnei illegal babe Tripura o manjaka hai irai hnei amo joto Rohingya rok tabung manjagi tongnai rok tamahmale phunukjangna hingakai borok simino phunukjangnai te dolsarok bo phainai tongo haipano borok kai phunukjagya hake amono wanchugui nakeke chini Tiprasarwng ni kai to mongnai chini Tiprasarwng o jagao agi siri city ni simino tonghayo dongoi phasongni amalo tai bubagra chini o jagani agi 1000-2000 bosoni sikangno chung o jagani hani malikni phaimani chini kobangma laibuma tongo chini kobangma history tongo bijabroko swijigapano kerengko thoma chung siri city ni simi khnai phayo tai sajagui phayo chini mosamung tamung lomung chini culture chini agini ksam laibuma hujak amorok joto chini Tiprasarwng ni tabubo kwthang tongo haipano chini Tiprasarwng ni a jorao kebo kubuni dofa kwrwi je non ST tabuk tongnai rok haike chini Tiprasarno a jorao tabuk o jaga tongnai naikol phang jungno o jagani hani malik jungno a jagao majority tongmani tabukai minority ingi thangka example rwi sanen thangkai tabuk America o tongnai sabo Europe ni borok rok kufur borok rok mukhang kufur borok rok white borok rok haike a jagani native America rok tabuk nork search khake nungnai a jagao haike borok ni tabuk a jagao songkha gurikha hini saimano jemon British England rok agi India no shason khlaikya kwbangma haktor no shason khlaiye tai borok a jagao no tongui tongma hai tabuk kwbangma haktor Australia New Zealand amte hai haktor bongni borok no settle khlairewi tabuk bo a jagao tongmani hai chini Tripura ni bo kok sanen thangaka amtini chini Tiprasar o jagao tongmani kwbangma ayang ni borok rok phai o jagao majority ingi thaka chini Tiprasar kai minority ingi thaka tuma hamale chini o jagao hngka kai
जों kini kwcharong tongmani bagui ayang gurijak bong borok amoni bagui o jaga o phaibe kai chini borok hingka kai minority wngka kata tabuk hingka kai chini tiprasarok o jaga o changna nungnai bial chini je jaga tongmani nokthai tongmani amo joto forest ni under o klaijak जों o jaga o chini omo malik जों o jaga ni hini sana pani che chini thani puro pata hini kaisa rijak bose amoni tui जों kuno phano sanani odhikar kwrwi chini jaga ni demarcation khaijagya tiprasarok ni je land right tongmani amono manai hini chini leader rok sale sawo tabuk bo manya kho chini tiprasarok ni je direct fan manani nei edco direct fan manani ni samani amo tabuk bo manya kho tiprasarok o jaga ni o hani busa agi ni simi sri city sung o jaga o tongwi faijak chini nanada bura chini kwbangma chini tiprasarok ni agi ni borok rok o jaga o huk khlaicha hejak agole agon town rogo chini tiprasarok agi chung majority tongmani o jaga o tongwi faijak chini bubagra song o jaga ni tongthai chung malik borok o jaga o tongwi faimani sajon khlai faimani chini tiprasarok haipana se tabuk chung o jaga ni majority kwrwi minority ingjak bongni kubuni haktorni borok phaina rok jaga majority ingjak hake tamongnai chini tiprasani tinin video amsung nonoro video sajak like khlai di channel subscribe khai di jotona khulumbai kya hambai।